Hawwe un tschüss widder zu Before We Leave. Wir san auf unserm zwoa Planeten, wenn ich des noch richtig seh. Genau. Un wir brauchen a Insel mit Sand. Wir stehen hier scho auf ner anner Insel. Die Frage is bloß, wo mer jetzt unsern Hafen un so herbauen. Insel eins war do, gell? Der Hafen is, ich weiß net, do hinten. Des is scho a bissel weit weg, ne? Schau mol, dass du do umkommst. Un dann macht mer mir unsern Hafen, macht mer do irgendwie her, oder? Kann mer ja leider net. Genau. So. Einziges Problem is, wir müssen jetzt do, glaub ich, a bissel, do müssen mer scho mol abreißen. Des is scho mol Punkt eins. Weil wir brauchen do en Holzfäller, der wo uns do Holz macht. Genau. So. Drei, eins. Erstmal Straße. Des is scho mol wichtig. Wieso san mer aber kemmer? Wir san do herkemmer, weil mer andere Sachen brauchen. Un des heißt, wir brauchen Sand. Wir bauen uns erstmal do a Ding her. Des tun mer noch weg, dass mer do einen Brunnen herbauen können. Des is natürlich wichtig für uns. So. Des andere Problem is, wir brauchen natürlich aa en Weg do uff. Was, wir machen des noch weg. Dann können mer nämlich, oh, was is denn do? Ah, Elektronik, ja, des braucht mer noch net. So. Jetzt hätt mer do natürlich a richtig tolle Anbindung scho mol an des Ganze. Aber wir brauchen natürlich dafür aa noch andere Sachen. Wenn mer do jetzt halt mol zwoa Ding, warum san die unzufrieden? Des is scho mol die erste. Die unzufrieden, do ich net. Was hast du für Erwartungen? Is die Frage, gell? Ich mach mol kurz a bissel leiser, weil ich's irgendwann ultra laut heut hab. Scho besser, ne? Gut. So. Wir brauchen do auf alle Fälle scho mol des un dann do die. Do, boah, des ganze Gerümpel do weg. Dass mer do mol a bissel durch können. Gehen mer auf die vier un holen mer uns einen Erforscher her. Der, wo do herkommt, der kann dann do alles, der kann meinetwegen do alles abtun. Der jetzt vorerst mol so bauen. Wir können ja, des kommt do weg. Do können mer jetzt en Brunnen herbauen. Lauter so Sachen, weißt? Einfach nur, dass mer do entspannt leben un arbeiten können. Des heißt aber aa gleichzeitig, wir können des do wegmachen. Un des a bissel anders do konstruieren, wenn ich des richtig seh. Do tät ich mol, wart mol, wir gehen mol dann do. Wir gehen mol so uff. Ja, des so machen, ne? Genau. Do kommt jetzt erstmal die Nummer 5 un die Nummer 2, also a Lagerhaus her. Des wo dann viele Sachen do abholt. Do kommen mol die Ressourcen von diesen Dinger do eina. Un dann müssen mer schauen, was brauchen mer für unser Sanddings. Sand is des nochmal? Genau, Sandmine is die Nummer 4. Entschuldigung. Dann nehmen mer einfach mol drei Sandminen her. Die müssen reichen, sag ich jetzt mol. Do kommt dann der Sand eina. Sand, Sand, Sand. Der is natürlich hier. Sand un Wasser kenne ma do rei do. Genau. Sand, Wasser. Ja, do kenne ma ach noch Holzbrettl mit rei do. Das is ach ganz wichtig. Un do kommt... Ah ja, stimmt, das kenne ma ja gar net so lagern. Okay, dann kenne ma do das eina do, was ma so normal haben. Das is natürlich ach ganz gut. So, Punkt 2 is, brauchen mir das alles do an Holz? Oder machen mir do eine Essensversorgung her, dass ma do Essen produzieren kennen? Das war natürlich ach nochmal a Ding, gell? Das sollt ma vielleicht jetzt gleich schon mal eina do, dass ma sagt, ja du, mir brauchen ma do mindestens 25 Kartoffeln. Wasser brauchen ma jetzt net unbedingt. Werkzeuge darf ma aber ach. Ja, den ma 25. Do waren vielleicht ach 20 net schlecht. Un do waren ach 20 net schlecht. Grad so Sachen, die wo ma halt viel brauchen. Un do braucht ma null. Das heißt, die kenne ma wegbringen. Das einzigste Problem is, müssen ma jetzt schauen, was haben ma denn do überhaupt? Ah, do haben ma 156 Kartoffeln. Do kenne ma locker bis 80 runnergehen. Un dann kann ma noch sagen, mir kenne do natürlich ach Äpfel anbauen. Dann nehmen ma einfach mal fünfe. Un was brauchen ma dann noch? So, mir brauchen do Holz. Dann würd ich sagen, 25 is okay. Do 10 is ach okay. Metall, also Stahl, weiß ich jetzt net, ob ma das brauchen. Ich darf mal Stor 15 machen. Man weiß ja nie. Un do Füllmenge. Also, auf geht's. So, dann haben ma do sechs Sachen, dann haben ma fünf Sachen. Da der jetzt natürlich das noch net hat, das do, sag ich mal, oh, mir hätten ma gern 10. Hätten ma gern mal 10 do. Dann müssen ma jetzt aber natürlich ach noch a Handelsschiff in Auftrag geben. Weil irgendjemand muss ja ach hin und her fahren. Is ja logisch. Is ja logisch. Mir müssen ja a bissl mehr klarkommen dann. Mir müssen dann Öl. Haben ma, glaub ich, eh schon dabei, ne? Treibstoff, Raffinerie. Mir brauchen ma Glas. Das is jetzt das Problem gewesen. Stimmt, mir brauchen ma Glas. Un für Glas, wo is jetzt die Insel do? Für Glas brauchen ma natürlich, do, ma braucht natürlich Leit dafür. Das is schon mal so was. Leit is halt so, wie kriegen mir Leit? Das is so a Streitthema schon fast. Also do kenne ma, jetzt wart mal. Kenne ma do so überall her. Kenne ma do a Schul herbauen. Das is schon mal sehr wichtig für uns. Was, mir brauchen die Nummer 4 do. Halt, das wollt ich net. Ja. 1 und 4, ich wollt das do her haben. Deswegen hab ich ja eigentlich do en Weg herbaut. Weil do sowieso Wüste is. 1 und die 4. Na, die do vielleicht noch en Brunnen herbauen. Und do kemmen Häuser her. Vorerst. Und hier innen kenne ma do, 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 do hin. Mir kenne zu sechs Felder kenne ma jetzt hin. Und do macht ma jetzt halt Obstplantagen her. Dass ma do schon mal a bissl Essensversorgung haben. Huch, was denn do? Zerstörtes Haus. Was mach ich denn mit dem Haus? Do kenne ma ja net mehr hin. Das is ja semi-optimal, was do läuft. So. Punkt 2 is dann natürlich, dass sie da ja Ding han. Handelsschiff, da schau her. So, die warten jetzt auf Dingens, oder? Han mir da hier en Werkzeugschmied? Eisenwerk. Da eher mal Werkzeug machen, priorisieren. Also, er sagt jetzt automatisch und er beladt sie jetzt da und macht das Ganze. Sie haben jetzt schon den Auftrag für das nächste Handelsschiff, das mindestens mal hinher, hinher, hinher geht. Weil sonst dauert das ja 1000 Jahr. Punkt 1. Wieso haben wir jetzt auf der anderen Insel Bäume abpflanzt? Der Sinn davon ist, bei meinem Gedanken, dass wir nachher dann mal diesen Platz dann da wieder haben. So, diesen Platz dafür wieder, oder den da freischalten für irgendwie was. Und leider müssen wir dort sowieso auf 4 und auf 3, dass wir da einen Reiniger machen können. Wir können uns ja da zum Beispiel anschauen, oh, wie schaut's mit Verschmutzung aus? Wie man das sieht. Blau, nur Reiniger. Reiniger hält mit. Reiniger hält nicht mit. Verschmutzung, schwere Verschmutzung. Kann man so oder so sagen, aber wir brauchen ja diesen ganzen Ding erstmal, dass wir den ja da hinschicken können. Und wenn man keinen hat, kann man ja nicht hinschicken. Das ist halt das. So. Und da braucht man halt auch noch. Ach, dafür brauchen wir Stahl. Hitze. Ich hab gar nicht mal gewusst, für was wir das brauchen. Haben wir mit zu wenig Arbeiter? Ernsthaft? Ja, haben wir zu wenig Werkzeug. Mann, Werkzeug ist so eine Mangelware momentan. Braucht man vielleicht die zweite Schmelze, ne? Ich find es so doof, dass man manche Sachen nicht priorisiert abbauen kann. Das hätt ich gern. Prinzipiell tät ich gern auf dem Ganzen da das weiterbauen. Aber geht halt nicht, solang wir da Ding haben. Aha. Ja, dann müssen wir leider, leider, leider irgendwann bauen, wo wir hinkommen. Lol, wird das jetzt da immer größer oder bin ich einfach nur paranoid? Tatsache. Crazy. Aber vier Reiniger, oder was? Die sind noch nicht mal fertig. Hab den ich noch einen Reiniger angebaut? Hä? Ach, da. Ah, mir hätten schon einen gehabt, aber der hat nur diese Seiten. Der kommt da nicht um. Deswegen ist es ganz gut, wenn wir da jetzt noch einen haben. Das ist ja ganz, ganz gut. Das ist natürlich perfekt. So. Ey, das ist auch crazy, ne? Was ist da jetzt gestanden? Ich weiß nicht, was denn sein Problem ist. Stein. Stein. Minute. Stein. Ey, was ist da noch? Zwei. Steinbretter. Aha. Da war so viel Glas, ne? Überleg grad, kann man mir eigentlich Kleidung Verschifft? Glaab net, gell? Ich glaab, nie, nein, das hab ich nie eina da. Lass mal kurz Insel 2. Kleidung. Kleidung. Gute Kleidung. Gute Stoffe. Stoffe. Okay, dann mache mer mal klar. 25. Dann mache mer hier 10. Und hier mache mer einfach mal 10. Kann mer da natürlich aa e bissel was auslagern. Das tät ich mer immer noch gern anschauen. Und ich bin mer sicher, dass mer das irgendwann dann sogar mache müssen. Weil das is so penetrant da dort, ne? Keine Ressourcen verfügbar. Oh, der kein Öl. So, wart mal. Transport. Also natürlich wieder zum Export dazu, oder? Kriegen mer nämlich des aa weg. Und schon kenne mer den Ding da wieder aus, oder? Oder jetzt haben mer immer noch was da, oder wie? Ja, angeblich net. Angeblich net. Okay. Okay, okay. Was, da kein Öl net möglich. Wo wird Öl abgebaut? Gleich nochmal. Das is der Raumhafen. Das is eins, wart einmal. War das da? Wo war das, ja? Da haben mer übelst die Verschmutzung. Lol. Da haben mer kein Reiniger, gell? Nö. Wie kann mer da? Na, da wollt ich net hin. Ich wollt eigentlich da her. Mache mer gleich mal. Oh ja. Dass das da wieder lauft. Beziehungsweise, dass mer da mal e bissel was abdecke kennen. Das is echt interessant, ne? Da haben mer aa en herbaut. Aufzug is auf der Seit, deswegen. Deswegen, deswegen, deswegen. Aber da haben mer aa en Aufzug. Also kennen eigentlich beide Seiten her. Auf eine, auf. Warum is der die ganze Zeit voll, Alter? Ich frag mich, ach, die tun dann das ganze Ding da reinigen. Das is ja witzig. Okay, wenn's hellblau is, is alles perfekt. Ne, wenn ich das richtig seh. Grün is aa noch gut, gelb is schon mal. Okay. Das lassen mer jetzt aber erstmal. Und wir schauen jetzt, was is da schon wieder auf der Insel 1 für Problem. Wo is der Hafen? Hafen, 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 Hafen. Hafen. Da. Hafen. Als wenn ma da so viel Treibstoff rumstehe haben, gell? Also, das is kein Lagerplatz, gell? So war das. Holzkraftwerk. Haben mir dann, wart einmal, haben mir da nicht ein Ölkraftwerk inzwischen? Holzkraft, haben mir da nicht ein... Ja, hätten ma. Hätten ma Öl da. Aber mir haben kein Öl nicht da. Mir haben da Hund. Brauchen mir da Treibstoff für irgendwas? Nicht wirklich eigentlich, gell? Das wär doch top. Okay, dann machen mir jetzt eine Sach mal. Punkt 1. Wir bauen jetzt mal diese zwei Lagerhäuser da aus. Ah, okay, 10 Glas. Okay, haben wir da Glas im Ding? Ja, haben wir. Wir müssen unbedingt nämlich das da ausbauen. Das heißt, wir müssen da schauen, dass wir das Zeug reinkriegen. Wie viel haben wir jetzt mehr? Ah, das Doppelte haben wir jetzt, okay. Jetzt haben wir das Doppelte. Und da die mal. Was ist da noch drin? Werkzeuge, Steine. Da hat ma das Wasser da außer. Glas da einer. Und dann machen wir den. Wer liefert eigentlich Öl? Öl. Keiner. Keiner liefert Öl, oder was? Warum liefert der kein Öl nicht? Ist das nicht Ölproduktion? Na, drei ist Ölproduktion. Wieso hat der kein Öl nicht? Hey, oder? Was bist denn du für ein Hundling? Das. Ist da keine Wissenschaft mehr? Nö. Dann gehen wir her. Der lasst das sinnlose Sachen jetzt mal aus. 25. Jesus, und dann wunderst dich, warum du das Zeug nicht zusammenkriegst. Da wunderst dich nur. Okay. Also, falls sich jemand wundert, warum wir eigentlich die ganze Zeit Musik haben, ich hab jetzt einfach einen Soundtrack von Before We Leave laufen. Weil mich das einfach genervt hat. Ich tät da gern jetzt halt mal so Materialien einer, die wo einfach da benötigt werden. Wo ist jetzt wieder der Hafen? Ich seh den aber nicht. So. Dann tät ich gern mal. Nur mal so nebenbei. Also, Werkzeuge kommen da raus. Werkzeuge kommen da raus. Das kommt einer, das kommt einer. Das lassen wir jetzt einmal. Wir rammen den das dann einfach um. Dann kommt da Glas außer. Dafür kommt das einer. Glas soll ja da hinten dann drin sein, ne? Jo. Genau. Un dann sollt ma wieder aa wieder Öl haben. Also langsam. Damit ma Öl ja wieder liefern kennen jetzt halt. Un do wieder angefordert haben. Oder halt die ganze Zeit angefordert is, aber ich glaub, Rot gibt's ja gar nimmer. Ne? Ich glaub net. So, wir haben da wieder Öl. Genau. Und wieder Öl. Dann kennen ma diese hier abschalten. Ich möcht eigentlich kein Holz verbrennen. Den da aa. Dann haben ma ja bloß noch den da. Der, was das da macht. So. Was is das da? Smoothie-Hersteller. Das is Küche. Das is die Küche. Die Entdeckerhütte. Die hat aa nix mehr zu tun jetzt. Frage is, kennen ma da irgendwas jetzt erforschen, was ma noch net haben? Nö, weil ma natürlich Sachen brauchen, die wo ma net haben, und zwar diese blauen Punkte. Die haben ma erst im nächsten Step. Genau. So, dann merken ma jetzt erstmal, was ma alles braucht, ne, dass ma mal weiterkommt. Es is relativ simpel, das Ganze. Und es wird dann immer weniger alles. Okay, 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 okay. Gut. Dann tät ich aber gern mal da noch gleich das Ganze ausbauen. Dann schauen ma mal, wo is denn nu? Haben ma da bloß drei Lagerhäuser? Nee. Hä, na, net wirklich, oder? Wieso is die Werkzeugschmiede so dumm gesetzt eigentlich? Wieder die andere Frage. Das war dann die 6 und die 2. Was bringt mir das genau? Gar nix, gell? Cool. So, haben wir auf dieser Insel freie Arbeiter 20. Ah, so viel frei. So. Oh, wir haben da richtig viel. Da haben wir richtig, ja, da haben wir ein Riesending, gell, stimmt. Da haben wir eine riesen Obstplantage. Die kann ja im Prinzip aa den zweiten Planeten versorgen. Aber dafür braucht man erst auf dem anderen Planeten natürlich einen Weltraumhafen. Das müssen wir da schauen. Wo waren wir da jetzt? Ich glaube, wir waren mal beim Schmelzen von Glas irgendwie. Haben wir denn inzwischen Sand? Ja, sehr wenig. Wir haben sehr wenig Sand. Oh, das ist sehr gut, wenn das da wegkommt. Sehr, sehr gut ist das. Bringt er denn da jetzt halt Werkzeuge? Ja. Aber relativ wenig. Das ist eine Werkzeugschmiede, gell? Wie schaut's mit Eisen allgemein aus? Ah ja, null, oh, cool. Also, wir brauchen eigentlich eine Schmelze nur. Wenn ich das richtig sehe. Entdeckerhütte. Warum ist da rum die Entdeckerhütte? Weg damit. Gehen wir ganz woanders her da. Ich stell mal da unten her. So. Haben wir doch zu wenig Leute, oder? Nein, nicht mal, wir haben sogar zwei. Aber jetzt gehen wir nochmal kurz in Full Speed rein, ne? So. Die Frage is, was passiert eigentlich mit Sachen, die wo irgendwo abbaut is, ne? Das is schon so e Frage, die hab ich mir schon öfter gestellt. Nichtsdestotrotz macht ma uns jetzt natürlich, is das jetzt drei? Na. Is das da? Ja. Ich möcht natürlich noch Schmelze haben. Ich hätt ja gern dann da noch. Ich tät ja gern priorisieren, wo ma sagt, da baut's bitte ab, macht's es da bitte, danke. So hätt ich das gern. Wie schaut's hier mit die Reiniger aus? Wenn ma einen, drei Reiniger, wieso sind da zwei nebeneinander? Ma kann die verpissen einfach. Ja, den tät ich gern. Da is einer. Der kann doch hinten irgendwo herbauen. Da vielleicht. Dann machen ma da hinten einen Reiniger her. Da Reiniger. Da, da, da. Dann macht ma mir noch so und so. Ach, das is die Schui. Da irgendwie. Ja, da kann ma da irgendwann, wenn ma da mal durch is, selbst herbauen. Ja, da tun ma einfach jetzt mal so, dass das funktioniert. So, jetzt haben ma zwei Schmelzer, das is schon mal sehr gut. Schmelzer haben ma. Ich weiß ja nicht, was die in ihren Erweiterungen alle haben. Hab ich da nicht ein... Ach, da hab ich ein Ding, ja. Ja, mir brauchen ma da einfach etwas. Oh, jetzt is wieder, da war das, gell? Dann haben ma da quick Ding. Di, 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 du. Is. Dann. Macht ma da so. Di, di, di. Der darf gern so weitermachen. Okay, dann gehen ma wieder zu die Luxussachen einer. Macht ma da einen Smoothie-Hersteller her. Andere Frage, was braucht der überhaupt zum Herstellen? Früchte. Entschuldigung. Früchte, der braucht Früchte, Früchte, Früchte. Früchte schaut noch ein bissel schlecht aus. Ah, stimmt, da haben ma noch ein ganzes Ding voll da. Und der etwas. Den haben ma noch gar nicht hergestellt. Luxusdinger. Ja, jetzt hab ich wieder nicht geschaut, gell. Der braucht Gemüse. Ah. Da ma dann nur Kartoffelfelder haben, haben ma viel Kartoffeln. Aber kein Gemüse. Das is natürlich dann schlecht. Okay, bauen ma das mal ab und dann bauen ma Gemüsefelder her. Genau. Und da ma da sowieso zu viele Böger haben. Das is doch toll. Kenne ma doch schee en Brunnen herstellen. Dann kenne ma da noch schee, na, so mache. Und dann macht ma noch so. Macht ma noch so. Und wir haben wieder für beide Sachen da. Is da e Schatten von dem unsichtbaren Ding, was ma da... Alter, das is natürlich witzig. Okay. Dann bauen die da schon mal mehr Essen auf. Das is natürlich sehr gut für uns. Dann kenne ma nämlich später auch da umschippen. So, wir haben jetzt hier drin. Wie schaut's jetzt da aus mit Sand? Sand haben ma einiges da. Okay. Einzigste Problem is, brauchen ma natürlich jetzt auch Platz für andere Sachen. Ich dacht, da Wasser auch mal noch gleich rein. So, wir haben jetzt ein Problem an dem Ganzen da. Da ma das ja nicht lagern können, werden wir das schon schippen. Okay, die werden das schon schippen. So. Wie viel Holz haben ma da? Auch recht viel da, okay. Wir werden jetzt halt mal da einfach bissel Schmelzung herbauen, und zwar Glashütten. Ja, braucht ma eh nicht mehr als zwei. Da kommt dann noch Glas mit rein. Leider kenne ma das nicht mache, solang ma Glas nicht haben. Aber wir haben ja Glas jetzt dann und dann kenne ma auch langsam mal mit dem anderen Zeug alles anfangen. Da ma so lang, bis ma keinen, ich verstehe ja sowieso nicht, wieso kann ma nicht einfach davor schon oder einfach so ein Schiff hinschicken, das wo einfach da hinfliegt? Das is was, was ich einfach nicht verstehen werd. So. Ich hab aber gesehen, es gibt eine Technologie später. Das is in dem Forschungsbaum drin, der wo ermöglicht, auf Wüsten auch Sachen noch zum Pflanzen, wege Bewässerung und so. Okay, aber wir haben jetzt wieder komplett drüber, deswegen sag ich jetzt mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habedere.